ngerti. Eh, mari usah tahu. Ya. Padahal belum ini, tapi Nah, pang kéto, pang kéto, Bu. Déwék maparagayan Hyang Bidadari, mangda setata seger ayu lan langgeng. Ada belum tentu kamerané. Apa, Tren? Konden lah. Ke depan. Bangun di posisi, posisi. Paling kiri. Apa sih? Apa sih? Oh, Kakak. Sebenarnya Nadia tuh bagus. Oh. Ya, ini nah. Dia emang enggak sedeng, tapi emang orang bedik tuh masih. Oh, tak bisa ngedit. Ora, kurang ke bawah sini. Sing dua, iya dua. Sing maksudnya ngedit ini, ada gini-gini tuh. Dadi anu sabda mijil. Matur sisip titiang Ratu. Durus-durus pawacana. Nila Tama, ibu kita. Yeki Sang Hyang. Hyang Brahma wus mawicara kena mangkin. Mapan ana sira ingaran Detya, ingaran Sunda kelawan Upasunda. Ya tetemah nganangun tapa yoga samadi. Mangda sida angasuraken swarga loka. Yata samangkana mangkin ngutus pua kita Nilotama. Mangda sida nglebaraken rikanang tapan ira. Samangkana ling sira Brahma. Nawegang titiang Ratu Betara Brahma. Terus sané mangkin Nguluh Ratu ngutus sikian titiang, mangda tedun ka mercapada buat ngoda tapan Ida Hyang Sunda kelawan Upasunda. Titiang misadia, Ratu Betara, titiang misadia. Duk apa titiang purun titah? Wah, yan tuhu samangkana dadi erang. Meni sén diken ya? Hyang Brahma. Lumampah pun Ida. Ayu kirang pariyadi. Inggih, ada dengiring titiang Ratu. DSLR. Terus Ratu manjing, titiang sampun misadia sareng ari-ari titiang. Wah, lumampah, lumampah. Kenen kan? Saksana! Nuwun ka sira Brahma, Oh iya, iya. Ya, ini kan Sinawa. Titiang taler ngrasang sané pateh. Tadi apa ada rasang? Buat paican Ida Hyang Brahma. Ajak ene. Mawi swabawa, mawibawa raga dini. Walau ni jani ada peminang titiang. Né mara teka dadana di mercapada. Yén ngidang nglimbak, mangda ngidang nguasang swarga. Lalalan malih petapa prapta nunas, mangda ngidang saktian, ngidang ngasorang para déwa ada di swarga loka. Mengkengkeng peminang. Jadi ya, jadi ya. Aduh. Mabener, mabener, adi mabener. Yan samangkana tuhu yatna, yatna. Lah, lumampah. Jalan jani merangkak. Majalan, majalan, ngalih tongos sané anggon petapa. Ya. Hiburan aja. Ada PKB. Awas, awas. Ini PKB. Aduh. Di Art Center. Lo beli? Ini mirip, ini tongos sané. Anggon di déwék, petapa prapta. Mun tapa semati. Wah, aja, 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 aja. Ada, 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 ada. Cira adi pap, pap, anjing. Ada borong. Pindah. Déwa samangkat. Ini baju struktur atau anu gitu kan? Ira Sunda, Sunda. Terus ini dia bener kan? Amukti. Terus kayak gini, gini. Siwa Pramana Bayu Sadar. Hah? Pupus mangda sida. Amukti tak. Déwa samangkat dadi datang ke para orang. Iya, penari. Yatna, yatna. Inggih, nama ketenjangan. Nini madan ini di alas. Mirip ini genah ya. Sunda kelawan Upasunda menakut. Oh, tuh. Nah, né jani manira nitahang ari-ari sareng sami. Mangda sida ngoda tapan ya Sunda kelawan Upasunda. Wastu sida lepas. Samangkana. Ana dengiring. Lumaksana. Oke, aku orang lupa temen, Ci. Nyen. Hah? Ya, beli, beli Upasunda. Beli, beli. Sing jadi Petangi, petangi, beli, petangi. Dengan titiang. Cekek, petangi, beli, petangi, waduh. Aduh, aduh, sekarang, sekarang. Neka. Titiang nunas sinampura, riantuk titiang tan sida, tan sida nanginin tampan Ida. Sunda kelawan Upasunda. Nah, Yai, yan akéto né jani manira lakar manusan nanginin tapan ya Sunda kelawan Upasunda. Nah, nah, malih kena, malih kena, satakan manusan. Amire, mana ngiring panjenengan itu? Déwa samangkana sira Nila Tama manunggilaken adnyana. Wipraya angoda sira Sunda kelawan Upasunda. Beli, beli Sunda. Cingak puniki titiang, Sang Satria Ayu, praya, praya. Angacep tresna kelawan beli Sunda. Matangi beli, matangi beli. Oh. Iya. Beli, beli. Oh, Sunda. Cingak, cingak niki titiang istri Nila Ayu. Matangi beli, matangi. Lan malila cinta sareng titiang niki menawi malam. Wow, oi, oi, oi. Sang apa iki Satria Ayu? Sampunang sangsaya beli lan iring titiang ngriki malila cinta ngacepang. Penampahan. Penampahan. Ya, aduh, aduh, aduh. Jaga sira Sunda. Iya. Oh, oh, oh. Eh, Sunda. Ah, iya. Kéngkén, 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 kéngkén. Oh, mampir ke sini, yang ini, tak. Wih. Upasunda. Koné inget kén pasemaya. Mangda prasida déwék ngajak dadua saling asah, saling asih, saling asih. Paras-paros sarpa naya. Ning kéngkén kena adi, adi bani nyuang, nyuang demenan begini. Mangkin, mangkin demen, mangkin demen. Sira nikang beli nyuang demenan beli ni. Tuh titiang, titiang ada nuwena. Tuh ada beli ngrebut. Beli ané iwang ngrebut, ngrebut demenan adin ni. Main piuta lah. Nyén orang lah. Beli, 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 ulah ada beli. Adi-adi ngakuang kéngkén kena adi ni. Nah, kéné beli. Pang sing liu nang satu. Cang lah, beli ngelah, cang lah, beli ngelah, sing pragat-pragat. Né jani lah, édéngang kawisésané. Sang sapasira ja sida, jayanti ring payudan. Tuh, ané hak ngelah anaké jekék. Oké, kan? Tahu kan? Jumawa, jumawa kita. Nangtangin beli lakar mayuda. Beli sing makiring lakar dapat édéngang. Among kén kawisésan déné among kén. Ayu kita pakai ojek, laksana. Sigra. Ya, ya. Ya. Masa sih, kalau debat, debat ceritanya. Beli masuk. Amun to kesaktian beliné, cing. Dia malu cai ajuh. Konén ni Sunda nelahan kawisésané. Ayo. Tidak, tidak, tidak. Yalah, lanturang, lanturang. Kéné kesaktian, kéné menang. Itu kan tadi pas gongnya. Sana. Potong. Ya, ya. Nggih, jani antiang Upasunda Bipraya amedalaken kawisésan. Payu sampun. Ida Upasunda anunggilaken kasihan payu sampun. Dadi mrani pasarira Sang Hyang. Aduh. Ring endi pa kita Sunda, ring endi? Ayo kita mangapayu. Yéki Upasunda wus matemah sarira Sang Hyang. Ring endi kita Sunda? Arep-arep yéki kawisésan sira Upasunda. Ayo, kita. Ayo, main, ayo, pinter. Arep yéki kawisésan sira Sang Hyang Guru. Wus sira Upasunda matemahan Hyang Guru. Ring endi pa kita Sunda niki? Ini betelah. Ini beda. Barisnya pocong sih. Cuma si DKDC filmnya. Hyang Iswara dateng mrangké masarira Sang Kala Betara. Gumanjing marikanang angga sariranta Upasunda. Yata sida anugraha kawisésan. Hyang Brahma. Dateng tekita mrangké masarira Hyang Kalebang. Manjing sira mari angga sariranta. Stabilizer anggén, oh. Yata sida anemahaken. Ini kan punya gunjing malu. Hyang Hyang Mahadéwa. Dateng pun kita marang. Kamu mau serepot itu? Masarira Sang Kala Jenar. Manjing manah ring angga sariranta Hyang Upasunda. Angga sida wisésa teguh-teguh. Hyang Hyang Wisnu. Manjing prapta posisi masarira Hyang Kala Ireng. Manjing ring angga sariranta Upasunda. Yata sida anugrahaken kawisésan. Ijem, guys. Fadmi. Wah. Riwus jangkep. Ya. Nyatur, nyatur. Sing orina ke keluar, nah. Oh, istirahat. Yata Upasunda, Upasunda makan. Sang Hyang Guru Bali. Mangkin pamuktian. Iya. Déwa mangkana dateng sesira Sunda. Rayu anané nurut lawan. Woi. Kena manggil Ki Upasunda wus prapta. Masarira Hyang Guru Bengkala, amadang madu. Pejah, pejah, pejah. Né batas amoné. Arep sira. Ada, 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 ada. Oi. Batek amonto kawisésan cainé Upasunda. Ba marasa kedék cai, ba marasa menang. Nah, né jani cingak ya. Sunda sing nang magiring kata. Mabéla pati, nédénang kawisésan. Mati cai Upasunda jani mati. Woi. Sunda Kalaganca. Sida kita matemahan Hyang Siwa Pasupati. Wala yeki Upasunda wus masarira Hyang Guru Bengkala. Jangan kira katanya. Pejah kita Sunda. Wah. Ayo kemawon. Dalam kita kena, kita kena. Ya. Ya. Dua pineda natang siki. Wala yatna-yatna. Lah, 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 laksananya. Nyeret. Mungkin suang saklanjane. Ketika sebuah perbedaan cinta mengikat hidup kita, maka pengakuan pun akan beralih. Mari kita bercermin dari cerita ini, betapa pentingnya sebuah persatuan dalam membangun sebuah kekuatan. Semoga apa yang kami sampaikan pada hari ini dapat mengedukasi masyarakat Buleleng, khususnya masyarakat secara keseluruhan di Bali. Mari kita bersama-sama membangun. Politik berjalan seperti mana biasa. Namun itu. Lurus, Bapak MC, lurus. Baik, tepuk tangan yang meriah untuk persembahan dari Dinas Kebudayaan Kota Buleleng dengan menampilkan fragmen tari yang berjudul Éling. Ayo, sekali lagi, mana suaranya?